Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Gloria al Señor. Kawsachkaspallaraq maskasunchik, yupaychasunchik tukuy sunqumanta. Ama puntataqa amuychu, ama manchakuychu. Imatataq ruwasaq salvo kanaypaq? Imatataq ruwasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Amén, aleluya. Gloria a Dios. Amén, aleluya. Pasaykami wawqi Emilio, bendito Dios, himnuta Aleluya. Gloria a Dios. Tayta Dios, wawqi pani, kay tardepi hatunpi bendiciwasun. Gloria a Dios. Gloria a Dios, chaynata. Aleluya. Sirvanchik Esterta saldakunchik hatun sunqunchikwan, wawqillay panillay, chaynata redes sociales kaqkunatapas saldakunchik hatun kuyakuywan wawqi panikuna. Gloria a Dios. Chaynata taytanchikman yupaychaykusun, alabaykusun. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Himnuykichikta wawqi pani kichaykuychik, número 57. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Tiyasqayki wawqi pani alabay taytanchikta. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Diospa Churin Cristo, salvaqniykim kani. Ñuqa churillayki riqsikamullayki. Millay wañuymanmi uraykamurqanki. Yawarllaykiwanmi salvaykuwarqanki. Yana huchaymanta mayllaykuwarqanki. Yana sunqullayta yuraqyachirqanki. wawqi pani 97ta. Gloria a Dios. Aleluya. Alabastin yupaychastin wawqillay panillay. Aleluya. Gloria a Dios. Wiñaymanta Wiñaykama Munayniyuq Jesusllay, chakimanta umaykama unqusallam tarikuni. Chakimanta Umaykama unqusqallam tarikuni. Sinchi sinchi churmichasqa sunqullaypas Cristollay, huchallaypas qanrachasqa tuta punchaw ñakarichkan. Huchallaypas qanrachasqa tuta punchaw ñakarichkan. Manam kanchu kuyawaspa, Hampiykuway Señorllay, aceitewan llusiwaspa, nanayniyay samiywanki. Aceitewan llusiwaspa, nanayniyay samiywanki. Simillaykim kuyakuywan rimariwan kuyaqllay, Hampisaykim k'illaywan iñikuway willawaspa. Hampisaykim k'illaywan iñikuway willawaspa. Tukuy sunqu cruzaykiman hamullanki salvallay, yawarllayki chaqchusqawan wiñaypaqñam mayllaykuway. Yawarllayki chaqchusqawan wiñaypaqñam mayllaykuway. Tukuy sunqu cruzaykiman hamullanki salvallay, yawarllayki chaqchusqawan wiñaypaqñam mayllaykuway. Yawarllayki chaqchusqawan wiñaypaqñam mayllaykuway. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaq wawqi pani taytanchik yawarninwan mayllaykuwanchik huwaknaña huchapi kachkaptinchik. Gloria a Dios. Chayay wawqi pani puntaman hermanonchik Freddy continuanqa. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Sayariykusunchik wawqi pani. Aleluya. Corokuna pasaykamunqana, bendito Dios. Amén. Aleluya. Sayariykuchik kuyasqa paniykuna. Aleluya. Wawqiykuna, bendito Dios. Amén. Gloria a Dios. Amén. Takikusunchik. Amén. Gloria, aleluya. Ama manchakuychu nispa. Amén. Aleluya. Chay kurukunam, aleluya, sunqunchikta quebrantan, pero tukuy sunqumanta kispa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Cristo. Aleluya. Chay pani. Gloria a Dios. Ni aleluya sunqumanta. Aleluya. Gloria Santo. Oh, gloria. Ama manchakuychu, nuqa qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillayki kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillayki kani. Kallpachallasayki, yanapallasayki, takyachikusayki puni paña makiwan. Takyachikusayki puni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqa qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillayki kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillayki kani. Gracias, gracias Dios nillanchikpa. Kuyaypa nillay huchallanchik pampachaykuqa. Salvo masilla. Gracias, gracias Dios nillanchikpa. Kuyay wawqilla huchallanchik pampachaykuqa. Salvo masilla. Salvallanchik kutimuspami. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman. Wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspami. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman. Wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspami. Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman. Wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspami. Takipani, takiwawqi, aleluya. Chuya Espíritu, aleluya. Qamman, ñuqaman, aleluya. Gloria a Dios, kamunanpaq. Maymanpani, ukumanchu aleymanchu, gloria al Señor. Aleluya. Hanaq pachaman ripukunanchikpaq, mana kaypi waqananchikpaq, gloria a Dios, aleluya. Gracias a Dios, Tayta, aleluya. Gloria a Dios, amén. Bendito Dios, punta mi hermano Javier. Haykam irmakuykunchik, amén. Gloria a Dios, takikusunchik, amén. Kuruta, bendito Dios, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Hatunmi Tayta Dios. Haykan hamurqachik Tayta Dios yupaycha, gloria a Cristo. Tayta Dios bendiciwasun sapakamata, gloria al Señor. Kaypim kachkan Tayta Dios. Haykam yachanchik kaypi Tayta Dios kasqanta, gloria a Cristo. Aleluya. Makikita uqariy alto cieloman, gloria a Cristo. Aleluya. Imaynataq chayaramurqanki Tayta Diospa wasinman, gloria al Señor. Aleluya, aleluya. Kaypim kachkan Tayta Dios, laduykipi kachkan. Paymi riqsisunki sunquykita. Paymi yachan, gloria a Cristo, ima problemayuq hamusqaykita. Tayta Diosmi riqsisunki, quizás mana fuerzayuq. Aleluya. Quizás saqra nisunki, manam Tayta Diosqa kuyasunkichu qamtaqa nispa. Manam imapaqpas sirvinkichu nisunki, saqra, gloria Señor. Aleluya. Kaypi kachkan Tayta Dios. Imatataq munanki Tayta Dios hampa vidaykipi rurananta? Tayta Diosmi riqsisunki ima sunquwan mañakusqaykita. Tayta Diosmi yachan ima sunquwan kay Tayta Diospa wasinman hamusqaykita. Aleluya. Hayka tiempoñataq Tayta Diospa presencianta mana sentinkichu. Hayka tiempoñataq Tayta Diosmanta karupi hina tarikunki. Como que mana Tayta Dios uyarisunkimanchu hina, gloria a Cristo, aleluya. Pero kaypi kachkanki, gloria al Señor, Tayta Diospa wasinpi. Chayaramunki paypa wasinman. Aleluya. Solamente makikita uqariy hanaq pachaman. Aleluya, paymi riqsisunki. Kuyaykim ni Tayta Diosta kuyaykim. Hamurqani qanmanta necesitasqa. Hamurqani qanmanta yarqasqa. Qampa kuyakuyniykita tariykunaypaqmi hamurqani kay wasikiman. Qampa abrazoykita chaskiqmi hamurqani, Señor. Amaya Dios Taytallay uyaykita ñuqamanta karuncharuychu. Quizás mana kasukusqayrayku. Mana palabraykiman hina kawsasqayrayku. Pero kaqaya kay sunquy, kaqaya kay viday, kaqaya kay kawsayniy, Dios. Aleluya, yupaychaykim, Señor. Aleluya, aleluya, ni Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta, gloria a Cristo. Manam imatapas Tayta Dios munanchu qanmanta. Solamente pay munan, gloria a Cristo, pay yupaychanaykita. Pay alabanaykita, gloria a Cristo. Tayta Diosta ni imataq kay sunquypi, Señor. Kay sunquymi rumirayasqa kachkan. Kay sunqullaymi, Señor, qanmanta karupi. Presenciaykimanta karupi, Señor. Imataq kachkan kay sunquypi? Qampuniya urquruy, Dios Taytallay. Maskaytam munayki, Dios, ñawpaq hina. Sentiytam munayki, Señor, ñawpaq hina presenciaykita. Aleluya, aleluya. Imataq pasachkan vidaywan, Dios? Qamya taspiriway, Dios Taytallay. Aleluya. Santo, Santo. Kaypim kachkan Tayta Dios. Tukaykusuyta munasunki. Sientiykachiyta munasunki presencianta. Chay hatun kuyakuyninta. Sentiykachiyta munasunki, gloria a Cristo. Pero imaynanpitaq qam indiferente kanki, gloria a Cristo. Sunquykipi kan diferencia, gloria al Señor. Aleluya. Manachu fuerza kan Tayta Dios qayakunaykipaq, gloria a Cristo. Aleluya. Manachu valor kan, gloria al Señor. Tarikunki, gloria a Cristo. Mana fuerzayoq hina, mana palabra kanchu simikipi Tayta Dios yupaychanaykipaq. Como que mana kanchu valor, gloria al Señor. Aleluya, kaypim kachkan Tayta Dios. Chuyam kanki Dios. Alto, alto cielopi tiyakuq Dios Taytallay. Iskayllapas kimsallapas. Ñuqaqa chaypa chawpinpim kachkani ninmi Tayta Dios. Tayta Diosmi maskachkan chiqaqpi yupaychaqkunata, chiqaqpi alabaqkunata, tukuy sunquwan yupaychaqkunata. Qammi kanki chay warmi, qammi kanki chay qhari. Tayta Dios yupaychaq, gloria a Cristo. Aleluya. Santo. Yupaychaykim, Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Tukuy sunquwan. Alabanzas a Dios. Aleluya, aleluya. Santo, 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 Santo. Aleluya. Yupaychaykim, Señor. Yupaychaykim, Dios. Alabanzas al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Makikita uqarispayki niy, gracias, Señor, niy. Gracias. Wasikiman apamusqaykimanta. Gracias kay punchawmanta, vida quwasqaykimanta. Wasikipi tarikusqaymanta, Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Takiykusunchik, gloria a Cristo. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapi. Ima kusikuyraq kanqa chay punchaw, gloria al Señor. Qammi ñuqa hanaq pachaman pasakuptinchik, gloria a Cristo. Pero ima waqayraq kanqa chay punchaw, gloria a Cristo, cuando qam quedarukunki kay allpa pachapi, gloria al Señor. Aún Tayta Diosta riqsichkaspa. Pero kachkanraqmi tiempo, gloria al Señor. Tukuy sunquwan, gloria al Señor, aleluya. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanqa Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi. Rikuykuspanchik. Gloria a Dios, mayukuna sachakuna kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi tukuykuspanchik. Gloria a Dios, ima kusikuyraq kanqa. Tukuy sunquwan, gloria al Señor. Aleluya, ima kusikuyraq kanqa chay punchaw. Ima kusikuyraq kanqa Tayta Dios sutikimanta qayaykamusuptiki, gloria a Cristo. Allin chayayta chayaykamunki. Kay ñuqapa kasqayman nisuptiki, gloria al Señor. Pero chaykamaya fiel kay, gloria a Cristo. Kuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisun rikuykuspanchik, gloria a Dios. Aleluya. Yupaychay Tayta Diosta, gloria al Señor. Aleluya. Kay pachapiqa mayukuna sachakunam kusikuywan Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik, gloria a Dios. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik, gloria a Dios. Amén, gloria al Señor. Alabanzas a Dios. Gloria a Cristo. Hatunmi Tayta Dios. Chaynaqa kachkantaq especialpas, gloria a Cristo. Aleluya. Pero chaykama, gloria al Señor. Pasaykamunankukama, gloria a Cristo. Aleluya. Preparaykunawan takiykusunchik, gloria al Señor. Haykam takiykuyta munanchik, gloria a Cristo. Aleluya. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. takisun Diosman llapanchik. Huk kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Hey, yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Hey, yupaychasun Taytata, Hey, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Hey, yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espirituntapa, yupaychasun wiña wiñaypaq. Hey, yupaychasun Taytata, Aleluya. Churita, Chuya Espirituntapa, yupaychasun wiña wiñaypaq. Amén, gloria a Cristo. Aleluya. Chaynaqa, gloria Señor, aleluya. Qué especial, Tayta Dios, gloria a Cristo, aleluya. Gloria Señor, aleluya. Himno, gloria a Cristo, yachasqallanchikta, gloria Señor. Himno 88, gloria a Cristo, aleluya. Alabanzas a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Hatun Tayta Dios. Ima sumaqmi Diosman takikuy, suma sumaqmi paywan kawsakuy, wañuymanta hurquykullawan, sunqullaytas tikraykapuwan. Paymi huqarin wakchakunata, tuñichintaqmi millay runata, takipusaq Taytallaymanqa, Jesusllaywan salvallaymanqa. Takipusaq Taytallaymanqa, Jesusllaywan salvallaymanqa. Quyllurkunapas yupasqallanmi, chaskakunapas riqsisqallanmi. Diosnillayqa atiyniyuqmi, yachayninpas wiña wiñaymi. Puyullawanmi paqarikamun, sumaq paratam chayaykachimun, qachullantam llanllarikachin, kawsayllantam rikurikachin. Qachullantam llanllarikachin, kawsayllantam rikurikachin. Vicuñakunam tarin qachuta, urpikunapas sumaq mikuyta, kusisqalla purikullanku, saksaykuspa pawaykachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan, makillanmanta suyaqkunawan. Kuyakunchikmi Tayta Diosta. Haykam kuyanchik Tayta Diosta, gloria al Señor. Aleluya. Kuyanchik imarayku porque Tayta Dios ya hatun obrata vidanchikpi rurarqa. Tayta Dios vidaykita cambiaykurqa, gloria al Señor, aleluya. Llakikuymanta kusikuyman, gloria al Señor, aleluya. Tarin hachuta, urpikunapas sumaq. Taki sunqumanta, gloria al Señor. Kusisqalla purikullanku, kawsaykuspa pawaykachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan, makillanmanta suyakunawan. Kuyakuni taytallaytaqa, sapa punchaw uywallaytaqa. Kuyakuni taytallaytaqa, sapa punchaw uywallaytaqa. Aleluya. Chay Diostam servinchik, gloria a Cristo. Chay hatun kuyakuq Diostam, gloria a Cristo. Aleluya, gloria a Cristo. Alabanzas a Dios. Hatariykuy, gloria a Cristo. Aleluya, hatariykuy, gloria al Señor. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios, amén, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Hinalla makikita huqarispa, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, Taytay, aleluya. Gracias, Señor. Gloria a Dios, Taytay, kay tuta, Señor, imapayawayku, Señor. Chay, aleluya, makikita huqarispayki, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Hampim niwanchik kanqan terremoto, yarqaypas muchuypas entero mundopi. Hampim niwanchik kanqan terremoto, yarqaypas muchuypas entero mundopi. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, mananas kanqachu waqaypa llakipa, pay sapallatana alaballasunchik. Mananas kanqachu. Dios suyawarqa. Kawsaq Diospa sapaq churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantiqnin Cristo wañurqa. Kuyakuwaspa. Chaymi Kuyani tukuy sunquyta. Kawsakunayta. Waqllay cruzpim Cristo ñakaripullawarqa. Kawsaq Diospa sapaq churinmi rantiwarqa. Ñuqa Rantiqnin Cristo wañurqa. Kuyakuwaspa. Chaymi Kuyani tukuy sunquyta kawsakunaypaq. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay churillay huchallanchik pampachaykuqa salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay panillay Huchallanchik pampachaykuqa salvo masillay. Salvallanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvallanchik kutimuspanmi Pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Ama manchakuychu, Gloria, ñuqa Santo Señor. Ama kuti llakikuychu, Señor, aleluya. Diosnillaykim Manam kanchu ñuqapa taytay, imaypas quykunaypaq. Ñuqami wawaykuna taytay. Wañukuqtiy taytay, manam chayamusaqchu wawaywan, masiywan, qusaywan, qusaywan. Sapallaymi taytay, qamwan chayamusaq. Gloria. Aleluya. Qanwan kani, amapuni amapuni llaki. Aleluya. Gloria a Dios, taytay, aleluya. Kunanqa taytay, aleluya. Chaskiykuwayku, Señor. Sirvaykipa vidanta taytay usay. Yakunayasqanmanta taytay. Munanim Dios taytay vidallaykita. Aleluya, vidallayta usay, Señor. Sirvaykipa vidanta usay mastaraq, Señor, aleluya. Tukuy llaqtakunaman Dios taytay palabrayki chayananpaq, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Pani wawqichay makikita uqarispayki, aleluya. Mañakusi sirvanchik, aleluya. Kay tuta, aleluya. Palabranta apamunanpaq. Almakunam yakunayasqa, unqusqa tarikuq llaqtakunapi, gloria al Señor Jesucristo. Quizás kaypi ñuqanchik kawsachkanchik kusisqa, aleluya, hawkalla. Llaqtakunapi waqachka, llaqtakunapi unquchka, gloria a Jesucristo. Aleluya, Dios Tayta, sirvaykipa vidantusa, Señor. Ñuqapas munanim Taytay, palabrayki uyarikuyta. Taytay, sunqullaytaya tukaykuy. Sunqullayta, Taytay, quebrantaykuy, Taytay, aleluya. Makikimanmi, Taytay. Churamuniku sirvaykita, Taytay. Yanapaykuy, kallpanchaykuy mastaraq Dios Tayta, aleluya. Agradecikuyki, Tayta, churiyki Jesuspa sutinpi, Taytay, aleluya, gracias. Kuyasqay paniykuna, aleluya. Hayka rimakuykunchik mamanchita, gloria a Jesucristo, aleluya. Ñuqapaq hatun privilegio, aleluya, kay tuta, aleluya. Gloria a Jesucristo, aleluya. Siervo, aleluya. Rimakuyki, pastor, aleluya. Bendito Dios, aleluya. Ñuqanchikwanqa puntaman, amén. Gloria a Jesucristo. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Haykam kusikunchik ñañaykuna turaykuna. Amén. Tayta Diosman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Pimanmi kanqa alabanza Cristonchikman. Apu Diosninchikman alabay, alabay. Kaypim kachkan Diosninchik ñañallaykuna. Kaypim kachkan Taytanchik. Amén. Kuyaqninchik, llakipayakuqninchikmi kaypi kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kunan tarde martes, sapa martesmi doctrina ñañaykuna. Doctrina yachachikuykuna imapaq miembro de la iglesia kananpaq, kananchikpaq, Tayta Diospa llaqtan kananchikpaq. Mana kaypiqa yaykuspa kutikuychu, huk lawman rin, kay lawman rin, mana. Kayman yaykumuspaqa Tayta Diospi hapipakunanchik. Tayta Diospi hapipakuykuspanchikmi, Tayta Diospa makinpi churakuspanchik, paypa nisqanta ruwasunchik, hinaspanchik payta servikusunchik. Amén. Kunanmi ñuqanchik yachasunchik ima bendicionmi wasinchikpi servicio ruway. Amén. Wasinchikpi culto ruway ima allinmi. Gloria a Jesús. Qallariyninpi wasillapim cultuta ruwarqaku apostolkuna. Amén. Wakinkunam maskanku templota, templota wasinpi mana mañakunkuchu. Wasinchikpi mañakuna, hinaspapas Diospa wasinman hamuna. Amén. Aleluya. Makichaykitaraq huqariykuy. Hinaspayki ya. Aleluya. Ni papay rimapayaway. Redes sociales ukupipas. Ni Tayta Diosninchikta rimapayaway Diosllay. Hatun Diosmi kanki qam, papallay. Qampa makiykipi ñuqa churakullani. Aleluya, rimapayawanaykipaq, yachachiwanaykipaq. Makiykimanmi churakullani, Taytallay. Huchasapa kasqayta riqsikuspay, mana allin kawsasqayta riqsikuspay. Oh, requema arriba, baba, y que le bella saya. Gloria, gloria, gloria. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, Taytay. Hatun Dios, kawsaq Dios. Aleluya, adora y Tayta Dios, adora. Kuyaykikun papallay. Kuyaykikun taytallay. Salvay llapallan quechua rimaqkunata. Wak Bolivia lawpi taytay llapachallanta salvay. Musota. Aleluya. Aleluya. Damakunata, caballerokunata. Llapallan quechua rimaqta maypi kasqanta. Salvay taytallay. Wak Paucar del Sarasara nisqan. Wak San Sebastián Oyolo. Wak Ale Cora Chaviña. Lucanas. Tukuy lawpi quechua rimaqkuna chiqirichkan. Mana pastorniyuq taytallay. Qamya rimapayaykuy. Qamya yachaykachiy llapanta. Aleluya, aleluya. Aleluya. Gracias, Taytay. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias. Amén. Kichaykusunchik kunan Tayta Diospa qillqanta. Niraykichikña imatam ñuqanchik. Aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Génesis, aleluya, capítulo 2. Gloria a Jesús. Verso 18. Chayllata, amén. Gracias, Taytallay. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Chaymantam Tayta Dios nirqa, Qaripa sapallan kayninqa manam allinchu. Yanapaqnintayá paypaq hina ruwapusaq. Papallay Diosllay, saminchay qillqaykita, rimapayay Taytay kay runasimi rimaqkunaman, quechua rimaqkunaman, asuykuy sunqunman, papallay, llakipayaykuwayku Diosllay, mañakuy ñañallay mañakuy, yachachiway qillqaykita, ñuqapas yachachinaypaq. Necesitaykim papallay niy, necesitaykim Diosllay. Hamuy vidayman, hamuy vidayman Taytallay. Y requema arriba vayasaya. Gloria, gloria, gloria. Kuyaykim Taytay, kuyaykim. Gracias, Señor. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna. Tiyachaykuychik. Aleluya. Hinaspa graciasta Tayta Diosman qusunchik. Imayna Tayta Dios revelan vidan revelan qillqanta ñuqanchikpaq, riqsinanchikpaq, imaymanta hamusqanchikta yachananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Qallariyninpi ñañaykuna nin kay qillqa sumaq qillqa Tayta Diospa qillqan, Tayta Diospa simin willakamun qallariyninpiqa qarillam sapallan karqa. Aleluya, qallariyninpi. Wakin mana umayuq runakunam nin, kayqa mana imallamantam lluqsirun nispa, mana rikurirun nispa, mana chaynachu. Tayta Diosmi unancharqa qarita primero, sapallan karqa, sapallan, aleluya. Pero Tayta Dios qawarqa sapallan kasqanta. Tayta Dios riqsiwanchikmi ñañaykuna turaykuna. Tayta Dios yachanmi ima necesidad vidanchikpi kanantapas. Qawaykurqa sapallanta hinaspanmi nirqa pay manam allinchu sapallan. Kay qari kananma allinchu. Yanapaqnintayá paypaq hina ruwapusaq. Ima ninmi? Yanapananpaqyá paypaq hina. Chay warmiykiqa qampaq hina. Amén. Aleluya. Paypaq hina ruwarusaq yanapananpaq. Imapaqmi warmi? Yanapananpaq. Amén. Kanan ñuqanchik qawachkanchik ayllumanta. Entonces, warmiqa yanapanan imapi? Wawakuna hamuptin yanapanan, aleluya, alimentonpi, aleluya, hinaspa ima necesidad kasqanpi qusanta yanapanan. Qusanmi responsable wawakuna allin alimentoyuq kanan, wawakuna allin educacionniyuq kanan. Qarikunam responsable. Amén. Chaymi qarikuna kusikuychik warmiykichikmanta. Tayta Diosmi nirqa mam allinchu kay qari sapallan kanan. Quykapusaq paypaq hina. Ima sumaqmi kay qillqa. Paypaq hina. Gloria al Señor, aleluya. Paypaq hina. Amén. May imaymantataq Tayta Dios rimachkarqa kay sumaq qillqata qallariyninmantapacha. Ña pasarunña achka wata qipa. Amén. Kay palabra runakunaman yachachichkan imayna qallariyninpi kasqanta. Imayna matrimonio qallariyninpi kasqanta. Chaymi willakamun qariqa sapallanraq karqa. Chaymanta Tayta Dios quykurqa paypaq hina, agradonpaq hina. Chaymi Adán warminta rikuykuspa admiracionwan qawarqa. Hinaspa kuyakuywan qawarqa. Tayta Dios ruwasqanqa allinmi ñañaykuna. Tayta Diospa unanchasqanqa suma sumaqmi. Alli allinmi. Gloria a Dios, haykam amén ninkichik. Allinmi, hatunmi. Gloria a Jesús. Qawaykuspa pay nirqa, Way, kay warmiqa aychaymanta, tulluymanta nisparaq nirqa. Pay suticharqa, warmim sutin kanqa nispa. Chaymantam Tayta Dios nirqa, amén, kikin pay, amén. Ima nichwanmi quechuapi? Los unió. Ima nirqa? Kuskancharqa. Gracias. Kuskancharqa kikin Tayta Dios. Kuskancharqa. Hinaspa nirqa, warmi qarim tayta mamanta saqinqa, hinaspam paykuna huk sunqulla kawsanqaku, huk aycha hinalla purinqaku. Saqinaykim tayta mamaykita, warmiykitapas saqinayki. Huk sunqulla warmiykiwan purinaykipaq. Chaymi huk sunqulla kaspaqa mana qawawaqchu pitapas. Huk warmita, huk qarita qawawaqchu. Chaynaspaykiqa huchaman yaykuchkanki, manallam vidayki allinchu kanqa. Huk sunqulla kaptiykichikmi allin kanqa wawaykichik, allin kanqa, gloria a Dios, aylluykichik. Tayta Diosta kasukuspa kawsaspaqa allinninchikpaqmi chayna purinchik. Kasukunaykim Tayta Diospa siminta, Tayta Diospa qillqantam kasukunayki. Aleluya. Maypitaq kachkarqa paykuna? Maypitaq qallariyninmanta kay matrimoniota churarqa Tayta Dios? Amén. Huerto del Edén sutiyuqpi. Manam churaykurqachu, amén, urqu puntapi mana imayuqpi, qalay qalapi, mana. Churaykurqa Huerto del Edén. Amén. Chaymi matrimoniokuna yaykurun luna de miel, paykuna kanku, amén, yaqa chay Huerto del Edenpi hina. Kusisqallaña, sumaqllaña qallariyninpi. Chaynam paykunapas karqa qallariyninpi kusisqallaña, kuyapayakuspanku, amén, respetanakuspanku. Pero chaymantam hamurqa hucha. Hucha. Chaymi achka matrimoniokuna allin qallarin, allin kuyanakuspa purinku. Matrimoniomantam rimachkani, manam rimachkanichu uywanakuymanta, manam rimachkanichu sirvinakuymanta, matrimoniomanta. Wakinkunam uywanakunku, mana matrimonio kanchu, utaq warmi mana munanchu, utaq qhari mana munanchu. Allinmi chaynallam imataq kay, kayna igualchallam casado kay, manam igualchallachu. Tayta Diosta kasukuymi valen, ñañaykuna. Chay qhari, chay warmi ninku igualla, igualla saqrapam munasqanta ruwachkan. Chaymi vidan llaki llaki. Chaymi, gloria al Señor, wawakunapas ñakarin. Chaymi kanan responsabilidad, ñañaykuna. Amén. Wawanchikwan, qusaykichikwan, warmiykichikwan. Responsabilidad kanan. Gloria al Señor. Entonces, aleluya, chaymantam qallaykurqa. Aleluya. Ayllu, familia. Amén. Chaymi karqa imamantapas primero. Castellanopim nin la primera institución divina. Castellanopi qallariyninpi karqa ayllu, familia, matrimonio. Imamantapas karqa chaymi, ñañaykuna. Matrimonio. Tayta Diospa unanchasqan matrimonio. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Respetana matrimoniota. Aleluya. Así que ñañaykuna, gloria al Señor. Huktawan nisqaykichik, Tayta Diospa siminta kasukuy. Ama uywanakuychu, ama servinakuychu. Casarakuy chay qhariwan, chay warmiwan. Allin respetana kachun qhari, allin respetana kachun warmi. Chay uywanakuypiqa manañam valinchu vidayki. Uywanakuypiqa mana kanchu respeto. Qhari nin callepi solterom kani nispa. Wawankuna kachkan, warmin kachkan wasinpi, solterom kani, mana kanchu aru. Warmipas nin, mana chay qhariwan chaypi kachkani, pero manan qusaychu, manan kuyanichu, chaypi kachkan wasiypi. Pero matrimonio kaptinqa kanmi respeto. Amén. Matrimonio kaptinqa. Gloria a Dios. Aleluya. Tayta Diosman kachun gloria. Chaymi runakuna yachachun, llapan yachachun, umanman churachun, Matrimonioqa amam runapa unanchasqanchu. Ni ima qaripa, ni ima warmipa, ni Satanaspa, ni religionpa. Kikin Diosmi ruwarqa matrimoniota. Kikin Diosmi unancharqa matrimoniota. Aleluya. Así que ñañallay, gloria al Señor. Amén. Chaypim huchayaykururqa, yachankichikña qamkuna. Imayna huchayaykusqanta. Imaynam huchayaykururqa? Wakinkunam nin, Evam culpayuq. Evam kasurqa chay culebrata, chay saqrata. Amén. Pero pay sapallanmi huchapakunman karqa, qusanpas karqa cómplice. Qusanmanpas apaykurqa chay fruto prohibido nisqanta, paypas mikuykurqa, hinaspa huchapakurqa Tayta Diospa contranpi. Tayta Dios nirqa claro y claro. Tayta Dios nirqa claro y clarota. Amén nirqa yanqataq. Rimachkaykichik qamkunaman. Kayta ruwaspaykichikqa wañunkichikmi. Chaymi chay hucha, amén, hucha, chay, chay sacha hina. Sichu qam huchapakunki, adulteriowan, amén, chay concubinato, chaykunawan huchapakunki, wañunki espiritualmente. Gloria a Dios. Pero sichu qam mana chayta ruwankichu, kusisqa kawsanki, wiña wiñaypaq kawsanki. Gloria kachun Tayta Diosman. Gloria kachun ñañaykuna. Gloria a Jesús. Chaymi, aleluya, ña qam kachkanki casado, casada, wawasapa kachkanki, achka wawayuq, imatataq ruwanayki. Huñunayki wawaykita, yachachinayki wawaykita, wawayki kachkan qillqa, Proverbios 22:6, ima ninmi, wawaykita yachachiy taksanmanta. Amén. Taksanmanta yachachispayki, manam qunqanqachu, aswanmi qamta agradecekusunki wawayki. Taksanmanta yachachiptiyki. Pero kay tiempopim tayta mamakuna mana rimapayanchu wawanta. Manam rimapayanchu. Aleluya. Rimapayay wawaykita, rimapayay. Tayta Diosta kasukuy. Tayta Diosmi nin rimapayanaykin wawaykita. Yachayniyuq runaqa. Amén. Proverbios 6. Yachayniyuq runachu kanki. Amén. Aleluya. Proverbios 6, 22. Claro, claro, kachkan kay Diosninchikpa qillqan. Aleluya. Chaykunam, amén. Principalmente kay rimachkan 21 manta. Sunquykipi waqaychay. 22. Aleluya. Aleluya. Amén. Proverbios 22, 6. Chaypichu kachkanki. Aleluya. Gloria a Dios. Warmataqa o wawataqa churikitaqa imaynam kasunantayá yachachiy. Chay kasukuypim bendición. Qamta kasukusunki wawayki allin kawsaypim purichkan. Tayta Diospa qillqanta kasukunqa wawayki allin kawsaypim purichkan. Taksachanmanta. Amén. Kasuchikuy wawaykiwan. Yuyaqña kaspapas chay yachaqmantaqa manam sapaqchakunqachu. Chay yachaykunamanta. Ima yachaykunamanta? Tayta Diospa qillqanmanta. Chaymi tayta mama yachanan Tayta Diospa qillqanmanta. Ima imam ñañaykuna ñakasqa purin runakuna Tayta Diosta mana kasukuqkuna. Yacharankichikchu. Amén. Achkan runakuna purinku mana Tayta Diosta kasukunkuchu. Hinaspapas mana Tayta Diosta kasukunkuchu, wawankunatapas nichkan allinmi chay corriy imatapas ruway, tumakamuy, huk warmiwan iskay warmiwan puñumuy, imatapas ruwamuy. Chaynapim yachachichkan kikin taytan. Porque kikin taytan chayna purichkan adulteriopi, chayna purichkan, amén, imam chay huchapakuy. Wakinninku waqrakuy, aw? Waqrakuypi kachkanku. Aleluya, huchapi kachkanku. Wawanpas chaynallataq. Pero chaykunaqa llakipim purinku. Chaykunaqa, amén, mana allin kawsaypi, huchapi, sichu qam purinki huchapi Tayta Diospa qayllanpi, ñañallay, turallay, vidaykiqa mana allinqachu. Riqsikunaykim imayna huchapi purisqaykita, imayna huchapi purirqanki mana kay qillqa yachaspayki, pero kunanqa yachachkankiña kay qillqata, hinaspaykim qam wanakunayki chay huchamanta, aylluykiwan huklla kanayki. Gloria a Dios. Aylluykiwan huklla kanayki. Esposaykiwan huklla. Wawaykikunawanpas mana wawaykikuna chiqi chiqi kanmanchu. Wakinkunam, aleluya, wawanta entregaykun tiyanman, abuelanman, wawankunata. Chaypi chay wawakuna ñakarin. Tiyun violarun, primun violarun. Chay wawata, warmi wawata o qhari wawata. Mana tayta mama responsabilidad kanchu uywananpaq. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosqa huwanchik wawanchikkunata kuyapayaspa ñuqanchik paykunata, amén, uywananchikpaq. Allinta uywananchikpaq. Tenemos que proteger. Quechuapi imataq proteger? Imanasunmi? Protegesun. Gloria a Dios. Proteger. O sea, qam cuidanki imamantapas. Qawaykunki warma wawaykita huk qhari corrikachanqa, qayanayki, churanayki policiaman. Kay qarim wawayta qatikachachkan. Amén. Aysarun qarikuna, mana Tayta Dios manchakuq. Hinaspa chay abusarun wawata. Chaytam qam cuidanayki. Cuidanayki warmi wawaykita, qhari wawaykita. Saqrapa munasqanmi chay. Wawakuna llakisqa purinan, violasqa. Wawakuna complejado purinan. Suwaman apan, apan huchaman, tukuy lawman apan. Poder en la sangre de Cristo, amén. Poder en la sangre de Jesús. Aleluya, alabay Tayta Diosta. Alabay Diosninchikta. Chaymi yachachinayki. Hatun responsabilidad tayta mamapaq. Amén. Huk huk ancianom ñuqata kaynata niwan. Sierva ñuqa yapaypa ya watan 80 años. Ma ñuqa nunca warmiyta engañaranichu nispa nin. Imanasqa mana engañaranichu warmiyta? Papaymi karqa evangélico. Papaymi niwarqa, hamuy kayta, liy kay Bibliata. Ima ninmi kay Biblia? Amén. Chaypim nisqa Bibliapi. Tayta Diostam qam kuyanki tukuy sunquykiwan. Hinaspam ama huchapakunkichu imawanpas. Sichu qam mana huchapakunkichu, allinmi kawsanki. Hinaspapas aylluykiwan kaq mirayniykiwan, mirayniyki lliw mirayniykim saminchasqa kanqa. Chayta uyarispaymi ñuqa nirqani, ñuqaqa Tayta Diosta kasukusaq, mana mirayniykuna huchapi kananta munanichu, ni desgraciapi kananta munanichu, nitaqmi Tayta Diospa qayllanpi huchapakunanta munanichu. Hinaspa ñuqa mañakuni nin, sapa punchawmi mañakuni wawaykunapaq, mañakuni willkaykunapaq, willkaykunapa wawanpaqpas mañakuchkani. Imayna chay ayllu, gloria a Dios, aleluya. Matrimonio. Amén. Taksanmanta, takwillasqa. Pero wakinkuna tayta maman yachachin. Amén. Bibliata qaway. Ima ninmi Biblia? Gloria a Dios. Yachay ima nisqanta, Biblia nisqanta. Pero mana kasunkuchu. Ima ninmi wawakunapaq Biblia? Efesios 6, ¿no? Capítulo 4 nin, tayta mamaykitaqa kasukuy. Tayta mamaykitaqa uyariy. Tayta mamaykipa nisqanqa allinmi. Ama kutipakuychu. Ama niychu qamqa imatam yachanki. Vidayqa ñuqapam, ama niychu. Uyariy tayta mamaykita. Amén. Gloria a Dios. Wawakunapaq. Kaq tayta mamanpaqpas nin, ama ñakarichiychu wawaykita. Wakin tayta mamakuna ñakarichin, riman llutanta, sientichin sunqunpi wawakunata. No provoques a ira, ama rabiachiychu, rabiachinaykichu wawaykita. Mañakuy, yachachiy, Quizás qamta tayta mamayki mana yachachisurankichu. Pero qamqa yachachiyña wawaykikunata. Qamqa qawachiyña Bibliapi. Ni imaninmi kaypi ni. Palabran nisqanmi valen. Amén. Aleluya. Imayna kawsananta ya yachachiy. Imaynam kawsana. Mana ñuqanchikqa kawsasunchu mundo hinachu. Ñuqanchikqa Tayta Diospa llaqtanmi kanchik. Ñuqanchikqa Tayta Diospa, aleluya, Señorninchik Jesucristopa yawarninpa chaninmi kanchik. Ale haykam chayna kanchik ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Deuteronomio libropipas, gloria al Señor, nin kay qillqa, Deuteronomio, Antiguo Testamentopi pacha. Antiguo Testamentopi. Gloria al nombre del Señor. Amén. Aleluya. Kichaykuy yachanaykipaq, markay. Bibliata qawanaykipaq. Qam, amén. Qawaspayki sunquykiman churanaykipaq. Aleluya. Kaypi nin 6, 6, 9. Gloria a Jesús. Aleluya. Kay pim nichkan kaypi pim rimachkan Tayta Diosninchik. Kay kamachisqaykunatam sunquykipi waqaychanki. Pim rimachkan Tayta Diosninchik. Ima ninmi? Kay kamachisqaykunata. Maypim kachkan paypa kamachikusqan? Kay qillqapi. Kaypim kachkan. Chaytam qawanayki hinaspa kasukunayki. Kamachisqaykunatam sunquykipi waqaychanki. Sunquykipim waqaychanayki. Ima ninmi palabra? Suwakuna, llullakuna, taytacha, mamacha kuyaqkuna, layqaman riqkuna manam yaykunqachu hanaq pachaman. Llullakuna, huchapi kaqkuna manam yaykunqachu. Pikunataq yaykunqa? Chuya puriqkuna, chay millaykuna saqiqkuna yaykunqa Tayta Diospa qayllanman. Cristo chaskikuqkuna, musuq kawsaypi puriqkuna. Aylluykiqa purinan musuq kawsaypi. Amén. Tayta mama purinan musuq kawsaypi. Wawaykichik purinan musuq kawsaypi. Entonces musuq kawsaypi purinapaq Cristo vidanchikpi kanan, Cristo ayllunchikpi kanan. Mañakuna, huñunakuna, sapa puncha huk ratullapas mañaykukunapaq, Tayta Diosta mañaykukunapaq. Tayta Dios qawachkanchikmi ñañaykuna. Tayta Diosqa ñuqanchikwanmi kachkan. Mundo purichkan llakipi, pero ñuqanchikqa purichkanchik Tayta Diospa makinpi. Haykam yachankichik? Aleluya. Entonces kay kamachikuykunata qam sunquykipi churanayki, sunquykipi waqaychanayki. Imanintaq Tayta Dios? Mana ñuqaqa Taytallay pampachawayman kasukunichu ninayki. Uyariykuni palabraykita ni yachachinichu wawayta. Niwanki ñuqata yachachiy wawaykita. Pero mana kanchu valorniyki, mana kanchu, aleluya, autoridad, mana kanchu imapas. Uyarichkanki kay palabrata, mana qam rimapayaykunkichu wawaykita. Haykataq rimapayaykunkichik wawaykichikta? Kunanmanta rimapayankichik. Rimapayankichik. Hinaspam churikikunaman sapa kutilla yachachinkichik. Imatam yachachinkichik? Kay palabra sunquykipi kaptin. Kay palabra waqaychasqa sunquykipi kasqanta. Gloria a Jesús. Hinaspam sapa kutilla yachachinki wasiykipi, wasiykipi, tutallamanta tardeyaykuqta puñuna hora, hinaspapas callepipas, ñanpipas. Gloria a Jesús. Kay kamachikuykunataqa señalta hinam churanki. Amén. Ninmi kaypi brazaleta hinawan. Wasikipa punkunkunapi, pilarninkunapim churanki. Tayta Diosmi nin, ñuqam qamta riqsiyki nin. Qamtam yachachisqayki imayna purinaykita. Hinaspapas nin Tayta Dios, ñuqam qamkunapa ñanniykichikta, aleluya, cuidasaq. Qamkuna lluqsiptiykichik, wasiykimanta lluqsiykunkichik, qanwan kasaq. Kutiykunkichik, ñuqawan kasaq. Ñuqam qamkunawan kasaq. Aleluya. Sichu ñuqanchikwan kachkan Tayta Dios, may risqanchikpi, lluqsisqanchikpi, kutimusqanchikpi, imaynataq kawsananchik? chuyam kawsananchik. Tayta Diospa qayllanpim purichkanchik, ñañaykuna, turaykuna. Tayta Diospa qayllanpim purichkanchik. Amén. Sichu ñuqanchik predicasunchik kay palabrata, hinaspa mana yuyasunchu Tayta Dios qawasqanchikta, mana yuyasunchu Tayta Dios ñuqanchikwan kasqanta, imapaqmi valen kay palabra predicasqanchik? Imapaqmi valen kay palabra leesqanchik mana sunqunchikman churaptinchik? Guardaychik, churaychik sunquykichikman qillqata ninmi. Tayta Diosmi nin chaynata. Pim nin? Tayta Dios. Qam yachaspayki churiykikunaman yachachiy. Imatamá yachan, yachachinki, mana qam yachankichu, mana munankichu Biblia nisqanta ni, aleluya, yachankichu imatapas. Kanki ignorante totalmente, mana ñawiyuq kanki. Chaymi Tayta Dios rimapayasunki, qam yachanaykipaq, wawaykikunaman yachachinaykipaq. Fuerza, manachu kan fuerza? Quizás ninki qam mana atiymanchu, kanchu fuerza, kanchu valor, mana kanchu atiy, manam mama wawaykunaqa uyariwanmanchu, wawaykunaqa asikuwanqa, wawaykunaqa burlakuwanqa. Mañakuy Tayta Diosta autoridad qusunaykipaq, mañakuy Tayta Diosta yachay Tayta Dios qusunaykipaq. Allinmi kay kawsay ñañaykuna. Allinmi Diosninchikpaq qillqan. Wakin tayta mamakuna al estudios estudiarunku kan carrerankuna, pero paykuna, aleluya, mana rimanku paykuna qurimanta, qullqimanta, y política imamantapas rimanku. Pero mana rimankuchu Tayta Diospa voluntadninmanta. Manam rimankuchu qispinamanta. Manam rimankuchu wiñay kawsaymanta. Manam rimankuchu imayna Tayta Diosta kusichinata. Tayta Diosninchiktaqa kusichinanchikmi. Paypas kusichiwanchik, ñañaykuna. Milagrokunata ruwaspa paypas kusichiwanchik. Bendicionkuna saminchawanchik, ñañaykuna. Haykam saminchasqa kankichik? Yaqa llapanchik purinchik saminchasqa. Aleluya, saminchasqa. Kaypi kachkan achka matrimoniokuna. Purirqaku llakisqa, mana entiendenakurqakuchu. Kunanqa allin kawsachkanku. Entiendenakunku, rimanakunku, hinaspa acuerdopi churakunku. Hinaspa qunqurinku, mañakunku Tayta Diosta. Hinaspa nin, Taytallay, yachachiwayku imaynataq rimasaqku wawaykuwan. Wak wak wawayman allinta purinchu. Wak wawaymi purichkan huk warmiwan, mana qampa voluntadniyki warmiwan, huk qhariwan. Amén. Adolescentekuna enamorakun ima qharipim. Gloria al Señor, mana yachayniyuq, mana Tayta Dios kuyaq qharipi, mundo kuyaq, tusuykuna. Aleluya. Aleluya, pensamienton paypaqa mana allinchu. Hawana tayta mama chaytapas. Pero allinman chayanchik imawanmi? Oracionwan. Amén. Chaymi wasinchikpi huñunakuspa yachachina kay palabrata. Imanasqam hayawan kay palabram nin yachachinaysqan. Hamuy, qam ñuqam hina joven kaspay mana kasukuranichu mamayta ninayki. Huchapakurqani, ñakarirqani, waqarqani. Mana allin qhariwan casarakurqani, mana allin warmiwan casarakurqani. Mana munanichu qam chayna purinaykita. Uyariway wawallay, suyay Tayta Diospi. Tayta Diosmi qusunki. Tayta Diosmi qusunki. Alli qharita, alli warmita. Aleluya, allinña kawsanaykipaq, ama ñuqa hina waqanaykipaq. A ver, willaykuway mamallay, imaynataq chay? Chaypim tiyanayki, willanayki. Hinaspam tayta mamaqa kanan Santo Espirituwan huntasqa. Santo Espirituwan huntasqa kaspaykiqa yachachinki allinta wawaykita. Santo Espíritu vidaykipi kaptinqa simiykipas allin yachayniyuqmi kanqa. Chaypi wawayki uyarisunki. Chaypi wawayki qhari kaspa warmi kaspa uyarisunki. Hinaspañataqmi tapukunqa, mamay allinchu kay ruwasqay, papay allinchu kay ruwasqay. Kaytam piensachkani, qam ninki allinmi wawallay, utaq ninki mam allinchu. Ñuqanchik yachanchikmi, mayorkuna yachanchikmi ima allin kasqanta, ima mana allin kasqanta. Chaynachu manachu? Gloria a Jesús. Amén. Chaymi kay doctrinapi nin, sichu qam bautizakuyta munanki, wasiykipim qampas mañakunayki. Manam kayllapichu, wasiykipi. Llapallan aylluyki yachanan qam Cristopa wawan kasqayki. Llapachallan yachanan wawayki, warmiyki, qusayki, porque manam casi manam conviertikunkuchu llapachallan. Amén. Sino huk, huk, huk punchaw huk, huk killa huk, chayna. Amén. Entonces, qam sapallayki cristiano kanki. Quizás kanki qhari utaq warmi. Gloria a Dios. Aleluya. Entonces, qamta qawasunki. Hatarisqaykita ima ruwasqaykita Tayta Dios qawasunki principalmente. Diosninchik qawawanchik imata ñuqanchik ña kan Cristo vidanchikpi sunqunchikpi imaynata hatarinki. Paykuna hina sukakustin mundopa takinta takistin icha qamqa aleluya, gloria a Dios nispachu hatarinki. Aleluya, kamaykimanta aleluya, gloria a Dios. Aleluya, qamman kachun gloria taytallay. Nispayki qam qunquraykukunki. Taytay guarday aylluyta, wawaykunata, warmiyta, qusayta qallaykunki. Wakinkunaqa imata ruwachkanki, sayari imamanta waqachkanki. Amén, burlakusunki. Pero hinallam qam aguantaspayki ñawpaqman rinayki. Ñawpaqman rinayki. Aleluya. Chaymi, gloria al Señor, Tayta Diosninchik munan. Gloria a Jesús. Aleluya. Tayta Diosta kasukunanchikta. Hinaspa wiñay kawsayman chayananchikpaq. Manam yanqallachu ñañaykuna. Alabay Tayta Diosta. Manam yanqallachu. Gloria kachun Tayta Diosman. Alabay Tayta Diosta. Alabay, alabay. Alabay ñañallay, turallay. Amén. Gloria, gloria, aleluya. Aleluya. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Haykam alabankichik ñañallay, turallay. Gloria, gloria. Aleluya. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Kichaykusunchik. Amén. Génesis 21, 24. Génesis. Gloria a Jesús. Aleluya. Kaypi kachkan huk ayllu. Génesis. Amén. Aleluya. Gracias, Taytallay. Payman kachun gloria, alabanza. Gracias, Taytay. Amén. Kaypi ña kachkanña matrimonio. Pim karqa primer matrimonio? Adán y Eva. Adán y Eva. Aleluya. Pero kaypiqa huchaparukuspanku paykuna. Imatataq tarirqaku paykuna huchaparukuspanku? Sasachakuyta. Manaña paykuna karqachu. Aleluya. Manañam paykuna karqachu. Amén chay sumaq, sumaq huerto del Edén nisqanpi. Aleluya. Chaymi kay, aleluya, verso capítulo 3, amén, Génesis capítulo 3. Aleluya. Verso 10, kaypi 15 manta niykusun. Chaypin Tayta Dios wischurqaña. Chay huerto del Edenmanta huchanrayku wischurqaña. Manaña karqakuchu huerto del Edén. Chay hatun privilegiota paykuna chinkachirqaku. Pierderqaku chayta. Pero llumpay kuyakuyninwan Tayta Dios, aleluya, niykurqa. Amén. Imatam nirqa? Warmitawan qamtam chiqninachisqayki. Juiciopim kachkan culebra, demonio. Amén, warmiwan, Adanpiwan. Porque huchaparukuspam paykuna manchakuyta qallariykurqa. Adán, maypitaq kachkanki nirqa. Tayta Dios tapurqa, maypim kachkanki Adán? Kaypim pakakuchkani. Imanasqataq pakakuchkanki? Huchaparukurqanki aw? Hamurwarqanki, mikurqanki chay sachata ama mikunki nisqaytachu. Kay warmi quwasqaykim ñuqata engañaruwan. Piña piñaraq contestakun. Eva, imataq ruwarqunki? Imata ruwarqunki, Eva? Kay saqri, kay culebram engañaruwan. Mana nirqachu arí engañarachikuni, mana pampachaykuway, mana nirqakuchu. Kutipakurqaku. Tayta Dios kuyapayaspa kimsanta reunionman churarqa. Rimapayarqa kimsanta. Hinaspanmi kaypi, aleluya, verso 14 nirqa, chay ruwasqaykimantam llapallan animalkunamanta ñakasqa kanki. Nataniykuqa Adanta nirqa, ñakasqam kanki. Qasqunpa purinki, kawsayniyki punchawkamam allpata mikunki, nirqa nata saqrita. Warmitataq nirqa, chiqnichisqaykim, aleluya, chiqninachisqataqmi mirayniykitawan miraynintapas. Mirayninmi umaykipi sarusunki, qamñataqmi talonninpi kachunki. Gloria al Señor. Pipa miraynin, warmipa miraynin. Pitam sarunqa, saqrata sarunqa. Miraynin. Chay karqa huk esperanza. Warmimanta nacinan karqa huk runa. Jesucristo sutiyuq runa. Saqra vencinanpaq. Amaña runakuna huchallanpi wañunanpaq. Ama ñakasqa tukuy tiempo kananpaq ñañaykuna. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Chay promesa. Chaymi warmitapas nirqa, chay saqrita niykurqa, qam takasqam kanki, warmi mirayninmi takasunki. Warmitañataqmi nirqa, wiksayakuptiykim, wiksayakuptiykim nanayniykikunata mirachisaq. Chaynaw mirachisaq nanayniykunata. Llumpay nanaywanmi wachakunki. Poder en Jesús. Adantañataqmi nirqa, warmikita kasuspa, kasuspa, warmikita kasuspa ama mikunkichu. Nisqay sachata rurunta mikurusqaykimantam kay pacha ñakasqa kanqa. Gloria a Dios. Ñakariywan llamkaspam kawsanayki punchawkama mikunki. Ñakariywan llamkaspa. Chiqami chayna qarikuna llamkanku ñakariywan, fuerzawan, saykuspa, wañunan patakama. Gloria a Dios, aunque Tayta Dios quwanchik fuerzata, qamkunamanpas qusunkichik fuerzata Tayta Dios. Cristo vidaykichikpi kaptin, Cristo sunquykichikpi kaptin. Gloria al Señor, Redentorninchikrayku. Gloria a Jesús. Entonces paykuna ñakachkankuña. Pero imataq pasarurqa kay aylluta? Pero paykuna riqsirqa Tayta Diosta. Llapallan runakuna ñañaykuna sunqunpi, espiritunpi yachanku kawsaq Dios kasqanta. Religioso runakuna, paykuna ninku, chay santo patronniyuq kaqkuna, taytacha mamachakuna kaqniyuqkuna, ninku, ay ñuqaykuqa kay mamachaykutaqa churaniku, ima ninkum, representantellam nispa. Representantellam kay mamachay, kay taytachay. Ñuqaykuqa iñikunikum hatun Diospi. Paykuna sutinpim chayaniku payman. Pero saqram chayta engañaron. Mama rumipa ni allpapa ni kay imapas sutinpipas chayachwanchu. Pipa sutinpim chayasun hanaq pachaman. Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Ima sasachakuy kan vidaykipi. Tayta Dios rimapayasunki. Quizás qamta niykusunki, yanqataq warmiykita engañawaq, yanqataq qusaykita engañawaq, yanqataq llullakuwaq, yanqataq kay leyniykuna nisqanta qam burlakuwaq. Chayna kaspaqa ñakasqam purinki. Aleluya. Imatam ruwanayki? Kasukunayki. Manchakuyniyki kanan qampaq, manchakuyniyki kanan, respeto kanan Tayta Diospaq. Paykuna mana karqachu respeto. Iglesiapaqa kanan respeto, ñañaykuna, turaykuna. Haykam iglesia kankichik? Alabay Tayta Diosta. Aleluya. Kaypi ña paykuna kachkanña. Verso 25 nin, Adanmi huktawan warmin Evawan puñurqa. Imataq pasarurqa kaypi? Iskay wawayuq karqa Abel, Caín. Amén. Pero huknin karqa saqrapa wawan hina. Abelñataq karqa alli sunquyuq. Cainñataq karqa envidioso. Llamkaq runa, pero pay karqa allpapi llamkaq. Abelñataq animalniyuq karqa. Tayta Dios yacharqa ofrendamanta. Yachachirqa mamanpas taytanpas. Paykuna yacharqa ofrenda kuyakuywan Tayta Dios apana kasqanta. Paykuna yacharqaku. Abel kuyakuywan aparqa ofrendanta Tayta Diosman. Aleluya. Kusikuywan aparqa ofrendanta. Pero Abelñataq ima tarpusqanta, imatapas hapiykuspa, quizás papapas karqa uruyuq, ismusqa, imayna apaykusqa, cumplisqa hina. Pero Abelqa ima nirqam? Kay sumaq ovejaykunamanta, corderoykunamanta, sumaq chuya kaqta, limpio kaqta apasaq Tayta Diospaq. Ofreceykurqa sumaq corderota, sumaq ovejata Tayta Diospaq. Tayta Diosñataq chaskirqa chay ofrendata. Tayta Dios chaskinmi ofrendanchikta, ñañaykuna. Tayta Dios yachanmi ima sunquyuq purisqanchikta. Pero Cainta riqsirqa. Chaymi imaynaya chaypi quizás Tayta Dios nirqa kusikunim Adanpa ofrendanwan. Hinaspay piñakurqa. Amén. Caín piñakurqa. Tayta Dios nirqa imanasqam piñakunki. Sichu qam allinta ruwawaq, ñuqa qamtapas alabaykiman. Imanasqam piñakunki wayqiykiwan. Chay hakuchik pukllamusun, hakuchik purimusun, nispa aparqa. Caín piensarqa mana Tayta Dios qawasqanta. Karu ofrendamanta karu chakraman aparuspa chaypi sipirurqa. Sipirurqa envidioso kaspan. Chaymi Cainpa razan kan. Cainpa razan kay pachapi kan. Llapa, llapa, amén, todo lleno de ira, de amargura. Llapa piña piña runakuna. Cainpa razan. Abelpa razan kanñataqmi. Llampu sunqukuna, alli runakuna. Amén. Chaymantataqmi ki hamurapas, aleluya, Abraham lluqsirqa ayllunwan. Tayta Diosta kuyaspa, Tayta Diosta respetaspa. Chaymi qam aylluykiwan purinayki, Tayta Diosta respetaspa, Tayta Diosta kuyapayaspa. Manam chiqninachu Tayta Diosninchikta. Imaynam chiqnichwan Tayta Dios unanchawaqninchikta manam chiqnichwanchu. Payraykum kawsakunchik. Payraykum kay qillqata uyarispapas allin kawsayman yaykunchik. Huchasapa kaspapas yachanchikmi imayna Tayta Dios. Aleluya, rimapayawanchik. Clarota rimapayawanchik. Cuidakunanchikpaq, ama saqra kasunanchikpaq, ama millay aychapi purinanchikpaq, sino espiritupi kawsakunanchikpaq. Gloria a Jesús. Wiksaykimanta yayku lluqsirunmanmi alli wawa o mana alli wawa. Wawanchikkuna manam iguallachu llapallan. Amén. Wakinkunam alli wawan, wakinkunañataq millay malcriadokuna, chiqnikuqkuna pelean. Amén. Takanakunku kikinku, chiqninakunku, mamantapas chiqnin, taytantapas chiqnin. Aleluya. Pero Tayta Dios, Tayta Diospa llaqtan ukupiqa wawanchikkuna kuyanakunku. Wawanchikkuna kuyawanchik. Hay respeto, ñañallaykuna. Chaymi importante. Wasinchikpi Cristo kawsanan. Wasinchikpi huñunakuy kanan. Huñunakuy. Tiempo kanmi llamkanapaq, mikunapaq, imapaqpas tiempo kanmi. Chaymi huk tiempota churananchik. Wasinchikpi, wawanchikkunawan. Wakinkuna mana rimanakunchu. Qhariwan warmi, upay upa kawsanku. Haykataq chayna kankichik? Ni tutapas parlankuchu. Esposanta ni rimapayanchu. Quichuakuna. Upay upa. Puñuykunku. Oh. Ah, kaypi kachkas. Hukninpas. Hatari. Mana chaynachu kawsana. Matrimonioqa rimanakunan. Rimanakunan. Si qam chayna kachkanki upay upa mana kanchu conversación, mana kanchu rimanakuy, Saqra ukuykipi kachkan, hay atadura. Eso allinchu chay. Chaymi wawaykipas mana rimapayasunkichu. No hay confianza. Qamkunapas kanchu confianza, ni kanchu autoridad. Mama wawayki nisunki, mamay, allinchu kanman rirusaq kaylawman waklawman. Papaykita niy. Papay, kaynasaq, mamaykita niy. Imanasqataq kuska mana parlankichikchu, rinmanchu icha manachu nispa. Ima chay ri, niy, niy. Imapaqtaq matrimonioqa? Matrimonioqa huk sunqu ninchus, huk aychalla. Entonces, ima ruwanaykichik? Parlan haykataq parlankichik esposaykichik? Ama llullakuspa. Qamkuna haykam parlankichik esposa, ama llullakuspa esposoywan, esposoykichikwan. Wakinkuna mana makinta uqarinchu. Qanmi sichuma chay qusayki mana rimapayasunkichu, asuykuspayki niy, yaw, ñawiywan qawamuway, ñawiyta qawamuway. Qawamuway ñawiyta. Imanasqataq mana rimapayawankichu yaw? Ninayki imataq sunquykipi? Imanasqataq chayna kanki? Willaway, kuyawankichu manachu nispayki niy. Qampas niy, warmi, kunanmantam parlasun. Rimanakusun wawanchikmanta, vidanchikmanta, Tayta Diosmanta, imayna maskasun, imayna huñunakusun wasinchikpi. Huñunakunanchik wasinchikpi. Gloria a Jesús. Wakinkunam peleanku wasinpi. Takanakunku, piña piña purinku, kuska purichkanku. Pero aparentemente, yaw, imaynataq qusaykiwan? Allinmi, pero mana allinchu. Imaynataq warmiykiwan? Allinmi, pero mana allinchu. Tayta Dios mana agradakunchu chay matrimoniowan. Wawaykichik qamkunaman, qamkunawan kankichik responsable. Wawaycha, mira kay huchanmanta qaway Caín lluqsiramun. Adán y Eva huchaparukurqa Tayta Diospa contranpi lluqsiramun Caín. Sichu qam huchapi kanki, hamunqa huk wawayki, malcriado, malcriada. Kasusunkichu pasakunqa, lisurakunata nisunki, chaytachu munanki. Huchaykimanta wanakuy. Hinaspayki niy, papallay, ñuqam culpayuq kani. Ñuqam taytay mana kasuykichu palabraykita. Qillqaykita mana kasukunichu. Chayraykum wawaykunapas chiqnisunki. Wawaykunapas munanchu wasiykiman riyta. Wanakuy huchaykimanta. Sayariykuy. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Qamman kachun gloria, Taytallay. Sichu qamta Tayta yurimapayaykusunki altarman rispayki niy, papá yanapaway. Kasukusaq uyarisqayta niy, kasukusaq. Rimapayasaqku, rimapayanakusaqku niy. Warmiywan, qusaywan, wawaykuwan. Taytay, manam munanichu wawaykuna chinkananta. Taytay, qammi quykuwarqanki kay qarita, kay warmita, ñuqapaq hinata. Aleluya, yanapawayku, qam yachanki imayna kawsasqaykuta. Imayna kay warmi ñakarichisqayta, qam yachanki. Imayna taytay kay qusay mana allinta, aleluya, ñakarichisqayta yachanki. Yanapaykuwayku niy. Allinmi kawsayta munaniku wawaykunarayku, willkaykunarayku, taytay. Espíritu de oración hamuy vidayman. Espíritu de oración, aleluya. Qaway kay ayllukunata, quechua rimaqkunata. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, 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 aleluya. Pampachaykuway niy. Yanapaykuway. Qanwanmi allin kawsayta munani. Qanwanmi taytay. Nisqaykiman hinam allin kawsayta munallani. Y requema arriba vayasay. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, gloria, gloria. Oh, maravilloso tu nombre. Y rakama arriba yasaya. Taytay wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qaway kay quechua rimaqkuna taytay ayllunta. Imayna qusan kasqanta, imayna warmin kasqanta, imayna wawankuna kasqanta. Salvay kay ayllunta. Mañakuyta yachachunku wasinpi. Taytallay qusanwan wawanwan manam mañakunkuchu. Chaymi ñakasqa purichkanku kay matrimoniokuna. Taytallay yanapaway. Mañakuy, mañakuy, Tayta Dios kaypi kachkan. Mañakuy, Señor Jesucristo. Aleluya, llakipayaykuwayku. Dios Taytallay, llakipayaykuwayku. Señor Jesucristopa sutinpim Taytay mañakuykiku. Kay qillqaykita uyarispapas manam kasukunichu. Kasukuyta munani kunanmanta. Ni wawaykunatapa yachachinichu, apuyanichu aylluyta mana. Ni kikillaypas consagrakunichu allinta. Yanapaykuway, salvaykuway ni. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Oh, requema arriba vaya saya. Mañakuy, mañakuy. Cristo hamuy sunquyman. Jesús kaypim kachkan. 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 Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Llapallanchik yupaychasun, llapallanchik servikusun, llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Kawsaq Diosta, kawsaq Diosta. Kallpachachiway. Fuerzata quway niy. Poderta atiyta quway. Aylluy huk sumaq ayllu kananpaq. Huñunakunaykupaq. Ama huñunakusaqkuchu mikuyllapaqchu. Rimanakunaykupaq. Irekema ribayasaya. Wischuyllapa supayllapa mana allinta. Wischuy wasiykimanta. Fuera Satanás niy. Hamuy Cristo sunquyman. Wawaypa sunqunman. Mañakuy wawaykipaq. Mañakuy warmiykipaq. Willkaykipaq mañakuy. Imayna willkayki kachkan. Imayna wawayki purin. Tragullapi. Pierdikuyllapi. Chinkayllapi. Qam yachankichu imayna wawayki waqasqanta, imayna saqra llakichisqanta, imayna mana allin ñakarichisqanta mana yachankichu. Oh, aleluya. Gracias, Tayta. Gracias, papallay. Yanapaway niy. Yanapaway, papay. Yanapaway, mañakusaqmi. Wawaykunarayku consagrakusaq. Kay qillqaykita uyarisqayman hinam purisaq, Taytay, makiykipi. Makiykipi churakuni niy. Makiykipi churakuni wawayrayku. Tayta mamayrayku niy. Aleluya. Mañakusaq irakama arriba vayasay. Taytallay llakipayaykuway. Yanapaykuway. Chaypi rimapayay Tayta Diosta. Chaypi rimapayay. Imanasqataq mana Tayta Dios uyarisunkichu? Imanasqam chayna kawsachkanki ñakasqa hina? Manayá Tayta Diosta kasukuchkankichu qillqanta. Kasukusaqmi niy. Kasukusaqmi papay, Diosllay. Kasukusaqmi. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Aleluya. Gracias, Señor. Amén y amén. Gracias, nispaykichik sitiochaykiman. Gloria a Dios. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.